Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispen Fowler ba Buletin Ukas Iban 16 Julai 2021. Berita lemai tu dipunka enggau Yayasan Sarawak nyuaka pemeri dua juta ringgit ngagai Turu Penusah Negeri Sarawak sehari tu tadi. Sapit Chairman Yayasan Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki disempulang Direktor Yayasan Sarawak Marcel Abang Rosli datai nyuaka chek pemeri nya ngagai Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia. Marcel maya dirandau media madah, pemeri nya sebagi ari tanggungpengawa sida nyaup perintah negeri betapi enggau pengelekai Covid 19. 2 million donation untuk COVID untuk Kerajaan Negeri Sarawak salah satu uh, tanggungjawab yayasan lah untuk membantu uh, masyarakat meringankan beban ke, uh, kewangan kerajaan uh, untuk memberi sumbangan kepada rakyat yang terjejas kena COVID lah. So at least uh, with that 2 million, it will assist government as far as cash flow is concerned to help, especially those who are really affected by COVID lah. Uh, that, that is our responsibility. In addition, in addition to education, we also do this kind of charitable lah, charitable. Uh, this is actually in accordance to our ordinance. Uh, charitable is part of the our responsibility as far as our ordinance. Though education is our number one, uh, our number one responsibility, but charitable is also part of it. Lah. Nampung sik berita, Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor nanduk pengawak nyuak ke pemeri, alai sehari tu tadi bisi 72 rumah sembiang, ari selampur negeri nerima agih belanja 8.176 juta ringgit. Pemerinya disuak ke Sapit Kepala Menteri ke Megak Menteri ke Megai Unifor, Dato' Amar Douglas Uggah Embas ngagai 19 ikut pengari rakyat, enggau pengari penerima cek. Sidak ke bisi datai maya tu ianya Menteri Pelajar Sains Ngau Pansik Teknologi, Datuk Seri Michael Manyin, Menteri Utiliti Datuk Seri Dr. Stephen Rundi, Ngau Menteri Muda Baupis Kepala Menteri, Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra, Datuk John Sikie Tayai. Minggu siti tadi, Dato' Amar Douglas Uggah megak bisi nyuak ke pemeri ari Unifor penyampau 13.280 juta ringgit ngagai 40 rumah sembiang. Berita di Miri. Ujan bangat ke nyadi di Sitak Miri Kenyawari 1 tu tadi, ngujung ke beberapa bengkah hendur di menua pesisir Baram Ampuh Bah. Penusah tu ngenatai ke penanggul ngagai mensia mayuh dia betucuk vaksin COVID-19 ngelawak palan meri vaksin PPV. Komiti Penjaga Perusahaan Sitak JPBB Miri nengah penerang media sehari itu tadi madah ketegalnya pengawak meri vaksin bak PPV Klinik Long Lama ngau Long Jegan di Ketuka dulu. PPV Klinik Pengerai di Mulu sebedau tu megak ditutup, tang udah dibuka baru. Bak PPV Klinik Pengerai Long Loyang, mensia mayuh dia berkena ke perahu ngelawak palannya. Tajak pan bakanya, pengawak nganjung vaksin ngagai Long Jegan mengkang ditandu, lalu disaup upis bomba ngena helikopter, ti megak bisik nganjung ngagai beberapa bengkah hendur ke bukai di Baram pagi tadi. Di Selangau, Kaban Kunsil Negeri Adun Tamin Insinyur Christopher Gira udah nyuak ke cek projek MIT menua pesisir MRP RM315,000 ngagai 25 Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ngau Gerempung Apai Indai ngau Pengajar PIBG. Ia marah ceknya disuak ke ngagai Rumah Panjai Julau Siong Ulu kena 12 Julai lalu ditangkan di Selangau, Sekuau ngau Tamin bak Rumah Pengulu Surang Tajam kena 13 Julai. Balemai ceknya disuak bak Rumah Jaro Balingian kena 14 Julai. Nama kenya, ia megak madah, lebih 28 juta ringgit agih belanja udah diungkup ke dikena ngagak projek transformation menua pesisir RTP hari tahun 2016 nyentuk 2021 Pak Dun Tamin. Bak program ke sebaka, ia bisik nyuak ke agih belanja RM10,000 ngagai JKKK Rumah Jarau. Berita akan ketu. Gerempung Peladang Menua Limbang udah ngatur program Peladang Prihatin nengah pengawak bebeli ke hasil kebun orang menuanya seberau disadung ngagai raban terabai menua. Adun Batu Danau Paulus Palu Gumbang madah, pengawa nya udah diatur lima kali di Pelilih Limbang dikena beterima kasih ngagai pengeransing raban terabai menua ke gawa ba PPV. Dan bagi projek ini adalah untuk memberi sebagai penghargaan kepada frontliners yang bertugas siang malam. Iya bejaku munyi nya maya datai ngulu program nya ba PPV Mendamit enggau PPV Batu Danau ba renggat kedua enggau ketiga hari 3 tu tadi. Ba perkara bukai, Tuai Pengatur PPV Mendamit Dr. Siti Nur Nadiha Muhammad Esa maya dirandau madah ke pengawa meri vaksin ba PPV nya bejalai enggau mujur alai 2080 iku udah datai betuchuk vaksin COVID-19. Setakat hari ini kita dah memberi 2080 lah untuk booster. So ada baki lagi 680 yang ingin kita bawa ke 3 hari lagi. Yang hari lastnya iaitu 17 hari 7 lah. Setakat ini kalau tengok dia punya perkembangan dia punya vaksinasi di Medamit, semua yang penduduk di sini yang datang untuk ambil vaksin setakat ini sangat bagus lah dari segi kita punya Naka hari 3 tu tadi bisi 2760 iku mujur betuchuk vaksin bak dos keterubah enggau 2080 iku agi betuchuk dos kedua di PPV Medamit, lalu di PPV Batu Danau bisi 4003 iku betuchuk dos keterubah enggau 1844 iku dos kedua. Berita nangkan ketu. Raban Program Outreach Vaccination Mindah udah meri 1423 dos vaksin COVID-19 ba Dewan Al-Abyad Masjid Matang Jaya hari 3 tu tadi. Adun Tupung Fazruddin Abdul Rahman madah, programnya program ke-6 udah diatur nyengkaum ke sebedau tu. Yang pertama kita mula di Kampung Kolong 2, yang kedua di Kampung Paroh, yang ketiga di Matang Batu 10, yang keempat di Kampung Sagah, yang kelima di Dewan SUPP Matang dan ini yang keenam. Jadi pada hari ini kita telah menerima seramai 1,600 lebih nama. Tetapi vaksin yang telah diblok untuk program kita sebanyak 1,500. Biasanya vaksin yang disediakan kurang daripada jumlah sebenar senarai nama kerana setiap program kita ada casualty rate dalam attendance. Ia berjaku munyinya maya dirandau dah ke ngabas pengawak meri vaksin dia serta disempulang Senator Dr. Zaidi Suhaili. Pengawak meri vaksin bak dia diadu ke Exco Pampang lalu disaup Raban Nembiak Dun Tupung bak perkara berkawal. Programnya mujur meri tucuk vaksin dos keterubah ngagai 7,020 ikut mensia mayuh di Tupung. Dos kedua dekat diberi belabuh hari pagila 17 Julai ianya di Kampung Kolong Sebedau di Tangkan Bandur Bukai. Agi nampung batang berita. Raban Sedadu Malaysia ATM semampai nyikap diri besaup enggau Polis Diraja Malaysia PDRM ngatur pengawak ngempang jalai SJR dikena napi pengelekai COVID-19 bak negeri itu. Perkara tu dipadah ke Panglima Medan Timur Sedadu Darat, Lieutenant General Datuk Marzuki Muhammad Seraya madah ke ATM nadai penanggul berjadi ke pengawak ke diberi ngagai sida. Nerang ngagai Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Maya Ngabas SJR Jebungan kena hari 3 tu tadi ku ia SJR nya endang diatur dikena matau pejalai mensia mayuh maya menua agi tetapi enggau pengelekai COVID-19. Dan saya difahamkan kita telah berada di sini mulai daripada 14 hari bulan Jun dan kami sentiasa bersedia lah pada bila-bila masa untuk kami diatur gerakkan untuk bekerjasama saling membantu dengan pihak PDRM untuk menentukan penyebaran COVID-19 ni, wabak COVID ni dikurangkan. Terutama macam yang ini adalah untuk menentukan agar gerakan masuk keluar tu dikurangkan supaya kita boleh mengekang penyebaran wabak COVID-19 yang mana yang makin teruk sekarang. Kelimpah SJR Simpang Jebungan, Lieutenant General Datuk Marzuki megak bisi ngabas Teratak Imban enggau Kem Raskom Sibu. Berita diteruska enggau penemu mensia mayuh sentang ngintu Hari Sarawak taun tu ke deka diatur enggau chara online ketegal menua agi betapi enggau pengelekai COVID-19. Beberapa iku mensia mayuh ke dirandau bela madahka pengelekai penyakit nya endang nanggul rayat ngerami Hari Sarawak. Hari Sarawak tu penting untuk disambut sebab kita semua perlu perlu sesuatu untuk mengingatkan diri kita balik dengan negeri tu betapa kita hargai dan sayang dengan tanah air kita situ. So kami rasa sambutan Hari Sarawak tu memang penting untuk diraikan lah ya. Tahun tu memandangkan keadaan COVID yang masih melanda Sarawak tu, bagi kami lebih baik untuk kita semua menyambut Sarawak Day di rumah sajalah. Maybe boleh buat secara virtual, video call semua ya, daripada keluar and bergaul dengan orang-orang, lebih lebih bagus sambut di rumah aja lah. Bagus juga because kita dapat celebrate virtually tu because kita dapat mengurangkan wabak COVID tu lah. Kita dapat jaga social distancing pas semua dari semua orang. Because sama tu memang rasanya lain because sama tu semua orang celebrate, kira celebrate sama-sama dekat luar apa semua. But then now it's better lah because kita dapat jaga penjarakan dari orang lain so that kita dapat jaga diri, jaga family, jaga kawan semua dari wabak COVID-19. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai ngaku Crispin Fowler ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.